Syalom man banta kerina perpulungen ni Tuhan, i ja pe kita ringan, khususna kita kerina Moria. I jenda isikapken kami kerna suplemen PA Moria tanggal 21 seh bas tanggal 27 Agustus tahun 2022. Alu bahan ogenta, Hakim-hakim 13 ayat 2 seh 16, banci siogei bas inganta sada persada, temana turiken kai arus ibahan kami. Kekelengen ni Tuhan, adi sioge bas kitab Hakim-hakim enda, kita bisa melihat bagaimana kerna keluarga Manoah ras sendeharana. Keluarga enda e me kap keluarga si tutus ntah pe keluarga si erkemalangen nandangi Tuhan. Janah keluarga enda langa lit pupusna. Tapi kesetiaanna nandangi Tuhan, erbahanca ndehara Manoah enda banci ia mupus, banci ia melahirkan anak, janah anak si ipupusna e me kap gelarna Simson. Kekelengen ni Tuhan, arah pengalaman keluarga enda banci siidah makana i bas Tuhan labo lit perkara si metahat. Mungkin kita enggo ndekah erjabu, langa jumpa tuah, lit deba bagi erjabu mis ka jumpa tuah la ndekahsa, deba ndekah ka. Tapi satu hal si ingetken arah bahan ogenta enda, tetaplah kita erkemalangen man Tuhan, tetaplah kita menjadi orang yang setia di dalam iman kita. Bagi keluarga Manoah enda ras sendeharana, ia tetap tutus erkemalangen man Tuhan. E maka seh i bas paksana, mupus me ndehara Manoah, e me kap anakna Simson, ipupusna. Kekelengen ni Tuhan, i jenda banci sinehen ndai kerna temata e me, turiken kai arus ibahan kami. Perpulungen ni Tuhan enda salah sada penungkunen Manoah. Bage pe ndeharana nandangi Tuhan, kai harus ibahan kami, Tuhan, kenca tubuh kari anak enda? Pernah nge sisungkun nandangi Tuhan i bas kita mengambil suatu keputusan? Apa yang harus aku lakukan? Turiken kai arus ibahan kami? Apakah kita pernah bertanya kepada Tuhan tentang ini? Ataukah kita sering bertanya kepada Tuhan tentang ini? Mungkin dalam mengambil satu keputusan, i bas kita erbahan kai-kai saja, apakah kita bertanya kepada Tuhan, "Turiken kai arus ibahan kami?" Karena orang yang selalu bertanya kepada Tuhan untuk mengambil suatu keputusan, keputusan si ibuatna e pasti labo mengecewaken. Amin gia awalna dia tidak tahu apa yang sebenarnya yang ingin Tuhan berikan, tetapi endingnya dia akan tahu, ternyata inilah rencana Tuhan. E maka i bas kita mengambil satu keputusan, i bas kita mengambil satu tindakan, mari kita bertanya kepada Tuhan, berdoa kepada Tuhan, gumulkan dengan Tuhan. Apa yang harus kami lakukan dengan situasi si bagenda rupana? Tujunna nde i bas bahan PA-ta enda lit dua, sada, meteh ndehara Manoah nuriken berita si ibegina i bas malekat nari man perbulangenna. I jenda ketika Manoah dia mendengar satu kabar sukacita dari malaikat, dia tidak tinggal diam, tetapi dia menyampaikannya kepada suaminya. Kita Moria, i bas berita-berita sukacita enggo nge rusur sipeseh nandangi perbulangenta. I bas kabar-kabar sukacita, i bas kabar-kabar yang menyenangkan, apakah kita selalu menyampaikannya kepada perbulangen kita? Ntah sisusun saja, umpamanalah, nari arisen umpamana kita me bage, kena kabar sukacita me bage. Gua situriken ia perbulangen ntah lang, ntah sinik saja kita. Aku ka nge enda sinabung. Wajar nge aku sajalah menikmati si enda. Salah sada contoh me bage umpamana. Tapi kami percaya kita si megiken Kata Dibata enda, kami yakin dan percaya. Kita enda i bas hal-hal kai pe situriken nge enda man perbulangen, me bage. Kabar sukacita yang didengar oleh Manoah i jenda. Ndehara Manoah, dia ceritakan kepada suaminya Manoah. Ndehara Manoah i bas ngaloken sada berita i bas malekat nari ipesehna nandangi perbulangenna Manoah. Kita pe Moria, iajuk kita. Maka i bas berita-berita si begiken kita hal-hal yang positif, sampaikanlah kepada perbulangen kita hal-hal yang positif, ya. Ola ka kari gosip-gosip nge si begi, sipeseh ka man perbulangen, tetapi hal-hal yang positif, hal-hal yang membangun, hal-hal yang menyenangkan, biarlah itu kita sampaikan kepada perbulangen kita. Janah si peduaken tujunna gelah Moria terbuka i bas jabu kerna kai-kai pe. Jadi, terbuka i bas kai-kai nina enda kerna pribadinta. Mungkin kita ntah lit siakap pengerana perbulangenta la cocok, enda terbuka kita man perbulangen. Ntah lit mungkin perbebenta, terbuka kita man perbulangen. Tapi adina enggo me siangka sikataken kita e, jadi pertengkaren i tengah-tengah jabu, iakap kami labo perlu kal ituriken me bage, ntah si begi ndai cakapken kalak umpamana perbulangenta, tapi labo tuhu bagi si cakapken kalak ndai, akap kami nge enda, ya, enda kami nge enda, artina labo kok perlu sipeseh man perbulangenta gelah ola ka perbulangenta pe panas ka ia ngenehen kalak si ncakapken ia ndai. Tapi, menurut kami jenda terbuka i bas jabu kerna kai-kai pe enda kerna situasi jabunta, bage me iakap kami. Ntah lit siakap pengerana perbulangen la cocok, banci kita sharing. Kita pe ula ka mbiar kita ikoreksi perbulangen, "Kai kapndu aku la payo, Pak? Kai kapndu aku la cocok?" Umpamana ntah lit anakta, umpamana sieteh anakta enda enggo menyimpang perbahanenna siidah kita ras sieteh kita, sieteh ka janah siidah kita me bage. Enda si-sharingkenlah man perbulangen. Ola situtup-tutupi kekurangen anakta, ola situtup-tutupi adi lit perbeben i tengah-tengah jabunta, tapi berbagilah kepada perbulangen. E me iakap kami jenda me bage. Ntah lit utangta si bandar, dah, ola ka kari sene kita je. Dungna kari enggo mbue utang ndai dahndu. Enggo tagih kalak man perbulangenta. Jadi umpamana adi lit kita rutang tah minjam kita, perlu ka nge akap kami terbuka kita man perbulangen. Enda umpamana contoh-contoh si harus sipeseh nandangi perbulangenta. Jadi, i jenda kerna temata turiken kai arus ibahan kami, ya. Belajarlah kita dari kehidupan Manoah ras ndeharana. I jenda ia bertanya kepada Tuhan, "Kai harus ibahan kami kenca tubuh anak e?" Kita pe tengah-tengah jabu bage ka nge. Mungkin genduari lit perbebenta, ntah sakit penyakit, ntah langa jumpa tuah bagi Manoah enda ndai. Mari kita sama-sama berdoa kepada Tuhan. Apa yang harus kami lakuken? Turiken kai arus ibahan kami. Pengalaman i tengah-tengah jabu kami, kami pe melaun jumpa tuah bage. Makana 5 tahun 2 bulan, kami erjabu, 5 tahun 2 bulan kami erjabu ras Naras, makana ipelumeken Tuhan sekalak anak dilaki. E maka i bas kami nimai-nimai janji Tuhan, I jenda labo kami rubat-rubat, labo kami saling curiga, e, apa kita si sakit la lit bage. Tapi kami duana percaya, langa seh waktu Tuhan. Em si iamini kami. Dan kami selalu berdoa kepada Tuhan, apa yang harus kami lakukan, Tuhan? Bagaimana kami harus menghibur diri kami, menguatkan kiniteken kami? Bagaimana kami harus setia di dalam Tuhan ketika memang Tuhan belum memberikan janji Tuhan kepada kami? Puji Tuhan, ya, kami labo program bayi tabung ras naras. Tapi kami hanya berdoa kepada Tuhan. Memang awalnya ya, kami berobat ke dokter. Baik-baik saja nina dokter. Jangan banyak berpikir nina, me bage. Memang aku langa lit kami setahun erjabu ras naras, langsung ka aku studi lanjut, muat S2. Jadi bas studi lanjut ndai aku fokus ka aku bas studingku. Tapi aku kuamini kal paksa si e enggo kari aku dung studi e, pasti nge kari jumpa tuah bagem, pemikiren kami ras naras. Janah pe, enggo aku tamat studi ndai, ulangi ku pelayanen, naras erdahin, aku ka ndahiken dahin pelayanen. Berkat kenca naras erdahin ndube, ertoto aku man Tuhan. Tuhan, enggo dung sekolahku ndai. Enggo ka erdahin naras pe i bas ingan si mbaru enda. Tapi mesikel kal aku iberekenNdu sekalak anak ku tengah-tengah jabu. Dilaki ntah diberu meriah ukurku. Si penting iberekenNdu tuah man bangku. Si penting sempurna iberekenNdu Tuhan, e ngenca totongku rusur. E maka la aku sangka-sangka. Awalna aku sarap terjepit ngaku, e maka ertambah aku terjepit, sarap terjepit. Enggo kepe aku natang tuah la kueteh. Tapi selama perjuangan, ope aku natang tuah enda, aku tidak pernah meragukan kuasa Tuhan. Aku tidak pernah kuatir akan janji Tuhan. E maka kami duana ras naras lalap kal kami ertoto, "Tuhan, berekenNdu i bas paksana." E maka labo kami kuatir, ntah lit pagi la lit bagi perukuren. Pasti ada, pasti ada. Ternyata Tuhan menjawab doa kami bas paksana. Belajar kita dari kegeluhen Manoah ras ndeharana. Langa pe ia jumpa tuah, langa pe mupus ndeharana, dia tetap erkemalangen nandangi Tuhan, la ia rubat-rubat. E maka Moria kekelengen Tuhan i ja pe kita ringan genduari. Ntah lit kita si langa jumpa tuah i bas paksa enda, labo perlu kita rubat i tengah-tengah jabu, labo perlu kita minder. Si penting genduari tetap tutus erkemalangen man Tuhan. Jangan pernah ragukan kuasa Tuhan. Sebab seh i bas paksana adi si amini, adi si imani, Tuhan pasti mereken tuah man banta bagi keluarga Manoah enda. E makana asum aku enggo natang tuah, enggo ka kuteh pe, ues ge enggo kuteh anak si kukandung e me kap sekalak anak dilaki. E pe kutotoken man Tuhan. Tuhan, ola bandu aku sakit-sakit gelah banci aku tetap sehat. I bas aku natang tuah enda, banci aku tetap melayani, e maka tubuh pe anak i bas masa pandemi covid-19 lagi naik-naiknya paksa si e i bas kota Bengkulu. 3 bulan masa cuti melahirkan. Dung si 3 bulan e langsung aku melayani amin gia covid lagi parah-parah denga bage. Karna kupercaya, Tuhan enggo mereken sada kebayaken man bangku sekalak anak dilaki tengah-tengah jabu, sekalak anak. Aku pe harus memberikan yang terbaik untuk Tuhan, tapi tetap melakukan mengikuti protokol kesehatan paksa si e, memake masker dua lapis, seh rumah ridi lebe e maka iangkip anak i tengah-tengah jabu. Dan aku tidak pernah meragukan kuasa Tuhan i bas aku nimai tuah. Moria kekelengen Tuhan i ja pe kita ringan si megiken Kata Dibata i bas paksa enda. Mungkin kita ada yang sedang menanti bagi keluarga Manoah enda. Jangan takut, jangan ragukan kuasa Tuhan. Percaya kita, seh i bas paksana, Tuhan pasti mereken tuah ku tengah-tengah jabunta. E maka turiken kai arus ibahan kami. Mari kita selalu bertanya lewat doa-doa kita, lewat ibadah-ibadah kita kepada Tuhan. Apa yang harus kita lakukan selaku Moria genduari? Selaku Moria, mari dage kita nuriken berita-berita si mehuli nandangi Mamreta tengah-tengah jabu. Terbuka kepada suami kita, i bas perbebenta, i bas pergumulenta, situriken nandangi perbulangenta, gelah banci keluarga e pe meteh kai perbebenta, janah keluarga e tetap jadi keluarga si sempabu, adi kita anggota jabu e tetap erkemalangen nandangi Tuhan. Dibata dage si masu-masu kita kerina i bas inganta sada persada, janah jadilah kita menjadi Moria yang selalu mengandalkan Tuhan di dalam kehidupan kita bersama dengan anggota jabunta. Amin.